Npaj liam, es cas koj liam luaj no, los hais. Muab saum no ces muab koj ntoo. Mam mus zoo na Nkauj Hmoob na. Es niag pab. Zoo kawg kawg yog me Nkauj Hmoob. Txiv hlub heev yog. Ua. Pom koj tau nrog Thaib daim uas tsis tau muaj mom na. Hais kawg zoo nkauj kawg yog. Lawv mus lawv Nkauj Hmoob tsis txawj nyob ib tiag no peb. Lawv los ntawm no xwb, muab koj thaij duab mus thaij mus thaij los thaij mus thaij los tas lawv. Mus peb mam mus nrhiav lawv. Ui, ua tiag tiag los sav. Nej ua tiag tiag los. Mus peb mus, mus. Mus na, me Nkauj Hmoob txiv hlub na.